gente, tudo bem com vocês? Começando mais um vídeo aqui no canal. Já vai deixando o seu like, se inscreva no canal se não for inscrito, ativa o sininho de notificação para vocês não perderem nenhum vídeo. E no vídeo de hoje é um vídeo de rotininha aí da tarde. Vou dar uma organizada lá na minha cozinha pós-almoço, lavar louça, limpar fogão. Vou também dar uma organizada na minha dispensa e geladeira e vocês vão acompanhando aí. Tô pensando em lavar aqui fora a minha varanda porque tá bem empoeirada e aproveitar esse sol, esse calor que tá também, porque também é gostoso mexer com água e também seca bem rapidinho. E vocês vão acompanhando aí no vídeo e deixa bastante like, bastante, pro YouTube recomendar o meu vídeo para outras pessoas assistirem também. Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you, and it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through. I got issues in my head, I like you in my bed, but you keep me on red. Oh, everything is like a test, I better not text or I'll come off desperate. But if I lay down and I play dead and I stay dead, baby you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed, thinking something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me? So if I play dead, will you regret everything that you did, that you said? I don't think you understand what you're doing, and my heart's black and blue from the bruising. I feel like when I'm with you I'm losing. I feel like you think that this amusing, sitting there gaslighting and confusing. Was it me? Is it me? Am I deluded? I'm the one who's always sorry, the conclusion, even though I offer all of the solutions. I wish you loved me like I love you, it's stupid. When I'm alone with you I never feel lucid. I wish I wasn't struck by Cupid. I wish when I first saw you I knew this. When I'm with you I feel so useless, I feel diluted, my heart's been wounded. Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. But if I lay down and I play dead and I stay dead, baby you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed, thinking something out of my nightmares, standing right there. Gente, já limpei ali parte da pia, lavei louça, limpei fogão, lavei todas as pecinhas do meu fogão que tava sujinha, porque eu fiz um peixinho frito, tilapinha empanada frita, e estava com muita vontade. E assim, eu não sou de fazer fritura em casa, até então por conta da nossa alimentação, eu não sou muito de fazer fritura mesmo. Então daí eu fiz porque a gente tava com vontade mesmo de comer um peixinho frito, mas daí espirrou bastante gordurinha no fogão, acabei que lavei todas as pecinhas pra ficar limpinha, né? Aí agora eu vou fazer o quê? Eu vou ali organizar minha dispensa, que ela tá bem desorganizada, vou mais organizar mesmo, porque eu tinha limpado ela das compras que eu fiz, então assim, não caiu nada de sujeira, né? Então daí eu só vou dar uma organizadinha nas coisas que estão lá. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please Lord give me a sign, a sign. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please Lord give me a sign, a sign. I
wanna be the greatest. Everybody on the fake shit, I look around and feel like everybody is the fakest. I make this every day and I'm impatient, hoping one day I blow up from the basement. Statement, the top is so vacant, I don't hear shit that I think is amazing. Waiting for my day when I'm playing sold out shows for 1,000 faces. Hey, give me that crown, get in my way and to be put down. It ain't your place, all this my town. If I want that shit, then I'll get it right now. I'm losing it, the noose it fits, I'm losing shit. A stupid myth, you choose to live or choose to dip. You choose to fight or lose your grip and lose a gift. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. Yeah. There's no mercy in this world, just hunger-thirsty persons in different versions, each new update, that shit worsens. Why? Pull back the curtain and you'll see the different vermin. We all have different burdens that all seem to cause disturbance. Yo, so do me a favor, don't treat me like a neighbor. Don't need the different flavors of your problems just to savor. I've got my own issues, I need a comb to get through. Don't need to groan with you, just go get your own tissue. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. That's it, the end of the song. Next time you'll sing along. Trust me, there's nothing wrong. I just need to carry on, cause society's a myth put there to make you sit. Listen to what they give. Don't ask questions, shut your lid. Yeah, don't ask questions, shut your lid. I need to run away from this and go get off the grid. Feel like my brain is overloaded, man, I'm losing it. Don't let them tell you what to do, man, they don't know shit. Gente, varanda lavadinha, ó. Tudo limpinho. Coloquei o balde aqui, daqui a pouco vou tirar. E o tapete ali, esperar secar, ó. Tudo limpinha. A dispensa ficou assim, dei só uma organizada mesmo. Geladeira também, ó. Dei só uma organizada também. Limpei só mais assim por fora. Limpei meu micro-ondas também, ó, por dentro. Lavei aqui a pecinha dele, o vidro. A pia tá limpinha, como vocês podem ver, fogão, ó, o chão que eu passei pano, tá tudo em ordem por aqui. Agora eu vou tomar o meu banho, vou editar esse vídeo, fazer capa pra postar pra vocês amanhã. Gravei só um pouquinho mesmo dessa rotininha assim da tarde, organizando a cozinha pós-almoço, lavando a varanda que tava precisando bastante. E é isso, gente. Eu espero muito que vocês tenham gostado do vídeo. Não esqueçam de deixar o like de vocês, de se inscrever no canal e ativar o sininho de notificação para vocês não perderem nenhum vídeo. Beijo pra vocês, fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo. Tchau! Muito obrigada por ter assistido o vídeo até o final. Aqui tem mais duas opções caso vocês queiram assistir. Ah, e não se esqueçam de se inscrever no canal e ativar o sininho de notificação para vocês não perderem nenhum vídeo.